Hoy les quiero hablar de mi más reciente publicación de bruxismo en niños. Encontramos cosas súper interesantes. La primera es que el bruxismo del sueño en los niños se da principalmente en la fase REM y no en la no REM. Y esto significa que es la razón por la que hay una asociación tan significativa con los trastornos de aprendizaje, porque es en el sueño REM cuando se incorporan los conocimientos del día en la noche. Y además encontramos un número muy alto de microdespertares asociados a bruxismo del sueño en los niños. Mucho más vas a encontrar en mi publicación si entras a alguno de mis cursos Bruxismo 360, Medicina Dental del Sueño o mejor aún, Academia